cehˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha mehˆ mehˍ le. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te maˇ lawˬ tuˬ nawˬ laˇ. K'oˆ gaˇ chaw, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nawˬ heuˆ gaˇ ve lawˬ ve chi, teˇ ceuˬ le le nawˬ lawˬ maˇ zuhˇ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ, nawˬ lawˬ maˇ zuhˇ kaꞈ G'uiˬsha chi nawˬ lawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, nawˬ maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve chi na g'a tuˬ loˍ ve le. Awˬ pa nawˬ yaˇ paˍ miˇ cawˬ daˇ, teˇ pawˆ pawˆ yawˇ hui maˇ lawˬ. Maˇ lawˬ kaꞈ nawˬ ve hk'aw k'ai leh yawˇ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ dawˇ nawˇ la nawˬ hui piˇ cawˬ ve yaˇ paˍ miˇ yawˇ hui lawˬ laˇ maˇ lawˬ. G'uiˬsha chi ve awˬ viˉ paˍ, yaꞈ shawˉ nawˬ tu la htaˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ paˍ bon kaꞈ maˇ lawˬ a le G'uiˬsha geh, teˇ hpaˍ shaꞈ le maˇ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha laiˉ ceuˬ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ loˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui co hpawˇ loˍ ve, nyi ma hpawˇ loˍ ve chi ngaˬ hui maˇ lawˬ kaꞈ, yawˇ nyi leh yawˇ yaˇ paˍ miˇ awˬ loˍ ve hk'e piˇ laˇ chehˇ G'uiˬsha ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui lawˬ piˇ htaˇ piˇ laˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi hk'e taw taw haꞈ pehnˇ leh ha k'aˉ uiˍ ve G'uiˬsha ve htaꞈ te awˬ lawn k'o ngaˬ hui na g'a tuˬ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui miˬ hk'oˆ nawˬ chaw teˇ g'aˇ maˇ keuˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ pa nawˬ e kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, nawˬ kuˬ nawˬ pi kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ awˬ pon miˬguiˬ chi maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le gu taˍ laˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hk'e naˉ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ tuˬ ve miˬguiˬ awˬ ti le, nawˬ shaˉ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw le, nawˬ caˇ tuˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh, nawˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ le hk'a loˍ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve, nawˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ le gu tehꞈ laˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon k'oˆ htaˇ yaꞈ nyi nawˬ g'a ve hk'e ceh le, nawˬ lawˬ leh nawˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve g'a ve hk'e ceh, oˇ hk'e ceh taˇ na g'a piˇ ve naˉ ne. Nawˬ maˇ paw sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ pon gu laˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ le na g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. A shaꞈ teꞈ tuˬ lo nawˬ maˇ gu, nawˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'e taw taw gu laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve le. Hk'e ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ chi teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ leh teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ bon awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh co hpawˇ ve teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon chi nawˬ maˇ paw sheˍ htaˇ te leh k'awꞈ nawˬ suh k'ai peuˬ k'awꞈ nawˉ co co taiˍ taiˍ k'o nawˬ ngaˬ awˬ pon gu laˇ awˬ bon chi le, g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve k'oˆ ve ca ma teˇ nyi chi dawˇ chi bon k'oˆ ve, miˬguiˬ suhˉ mvuhˇ naw suhˉ le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ leh liꞈ hpu hk'a heˆ htaˇ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ chehˇ awˬ suhˍ shaˍ ve Hkriꞈ yaˇ ve maˇ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ k'oˆ ve ca, G'uiˬsha hk'a shuˍ ve a shaꞈ nyi ma htaꞈ hk'a dawˇ chaw chehˇ kuiˬ k'oˆ ve shehˍ hpaˇ maˇ awˬ ve chaw miˬguiˬ suhˉ mvuhˇ naw suhˉ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve g'a chehˇ tuˬ ve le. Awˬ lawn awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ ve pa taw le, co ha hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma htaꞈ hk'a awˬ lo caˉ daꞈ leh maˇ cawˬ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw te leh uˉ peunˍ ve chaw teˇ moˍ ceh mvuhˇ naw hk'oˆ lo chehˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ hpehꞈ ve le. Chi a ma yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaˇ G'uiˬsha chaw chi hk'e tu laˇ G'uiˬsha nawˬ paw la htaˇ kaꞈ shaˉ awˬ tuˬ chi awˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu tehꞈ ve. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ teˇ chaw yaˇ maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ G'uiˬsha chaw teˇ ceuˬ le hkawꞈ nyi hk'a gaˬ te hpanˍ ve htaꞈ ngaˇ nyi hk'a gaˬ teˇ ceuˬ le le hkawꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ te hpanˍ k'o k'awꞈ nawˉ, teˇ ceuˬ le miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ te hpanˍ k'o k'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ leh yawˇ hpanˍ taˍ miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve. Chi a ma ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ lawˬ shaˉ teˇ peuˬ g'awˬ chehˇ chi kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve le. Chi a ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ k'oˆ hk'e le naˉ, ngaˬ hui chi awˬ 1 Tiˆmoˉseˍ hkawꞈ ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi htaˇ leh, 1 Raˍzaˍlaˍ liꞈ 29, 14 awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ k'awꞈ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui loꞈ la htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ la ceˇ. Tawˇ e htaˇ tawˇ aˬ htoꞈ ma teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. 2 Raˍzaˍlaˍ liꞈ ka naˉ 29, 14 htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo te leh ngaˬ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon te leh nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve k'o naˉ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ paw la htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ maˇ yuˬ la. Tawˇ e htaˇ aˬ htoꞈ ma teꞈ chiˉ yuˬ maˇ k'ai. Chi a ma ngaˬ hui hk'aw cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve awˬ to aꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ teˇ mehˍ awˬ chehˇ a awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ tuˬ k'oˆ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ chi teˇ hpaˍ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ a htoꞈ ma yuˬ tawˆ la leh, paw htawˇ kaꞈ ngaˬ hui, paw htaˇ kaꞈ ngaˬ hui, hpaˇ ce ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ tawˆ la maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ nyi leh, awˬ hk'oˆ nyi leh, nawˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma hpehꞈ shaˍ ehˉ teˇ hpehꞈ yuˬ tawˆ la laˇ, maˇ yuˬ tawˆ la. Leh chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ awˬ caˇ paˇ nawˬ suh k'o, a htoꞈ ma daꞈ daꞈ, a htoꞈ ma nawˬ oˇ hk'e ca hpu piˇ taˇ te k'oˆ ve cawˬ neˇ haiˬ ve tawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a yonˍ ve hk'aw lo leh te yuˬ chehˇ awˬ ceuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ awˬ cawˬ k'o, teˇ k'o nawˬ yuˬ hk'ai gaˇ k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ a htoꞈ ma te leh shaw hpoˆ k'oˆ ve leh, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve hkawꞈ hk'aw lo mvuhˇ naw hk'oˆ shaw hpoˆ, a shaꞈ teꞈ htaˇ shaw hpoˆ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaˇ nawˬ yuˬ hk'ai g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo leh nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le cawˬ nawˬ yuˬ hk'ai g'a teˇ mvuhˇ naw chehˇ laˇ tuˬ. Teˇ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui paw la htaˇ kaꞈ htoꞈ ma yuˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ la ceˇ. Chi pa taw, nawˬ pa nawˬ e hpeuˉ la deh laˇ k'o, nawˬ pa nawˬ e cuˇ taw la k'o, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ pa teꞈ te leh nawˬ haꞈ gu teh laˇ ve ceuˬ leh, awˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha geh laˬ ve k'oˆ chi a, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ leh chi a shiˍ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Piˇ ve chaw yaˇ awˬ pon piˇ ve G'uiˬsha, maˇ tuˬ ve G'uiˬsha leh, maˇ tuˬ yawˇ yaˇ paˍ yawˇ k'o yawˇ piˇ chehˇ ve. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e taw taw yawˇ piˇ le, Yoˇhanˬ 3:16 hk'aw htaˇ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. G'uiˬsha awˬ chi ceh maˇ heˆ k'o, yawˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ htawˇ kaꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ nyi htaˇ, leh yawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ chi teˇ hpaˍ nyi htaˇ, Yaˇ hpu tiꞈ ceh maˇ heˆ. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 8 ehˉ 32 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, oˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ ceh maˇ heˆ k'o naˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ ve Roˉmaꞈ 8 ehˉ 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, k'awꞈ chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Yaˇ hpu geh piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yaˇ hpu geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh a htoꞈ ma cawˬ le, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh a htoꞈ ma cawˬ le, hteˇ ve cawˇ awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh a htoꞈ ma cawˬ le, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hk'a biˇ cawˬ ve. Cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw a htoꞈ ma cawˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te leh ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw, g'aˇ teꞈ shiˉ na ngaˬ k'oˆ hk'e le, nawˬ miˇ ma g'a leh g'a laˇ k'o, nawˬ miˇ ma ceh awˬ pon ceh g'a maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ k'o cuˇ yiˍ nawˬ g'a ve. Yawˇ hk'aw puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o puiˉ ve cheuˬ ve g'a ve. Awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ g'a ve, awˬ hpawˇ hk'aw puiˉ ve cheuˬ ve kaꞈ awˬ miˇ ma g'a ve le. Awˬ hpawˇ awˬ pon ceh g'a maˇ heˆ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ hpawˇ law, co ha hpawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui ve chaw haˉ paˍ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ. Chi pa taw awˬ hpawˇ ngaˬ hui g'a htaˇ, awˬ hpawˇ geh hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw. Chi pa taw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve teˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o chi hk'e le na g'a tuˬ sheˍ, a yiˉ kaꞈ yonˍ tuˬ chi G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ g'a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh daꞈ teˇ jaˇ hk'a peuˬ nawˬ g'a ve, teˇ teˇ le a shaꞈ teꞈ k'o, teˇ hk'aˇ chi g'a ve cawˬ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh te leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ g'a hk'aˇ suh te leh G'uiˬsha cawˬ nawˬ htaꞈ gu laˇ leh, peˬ pa laˇ leh nawˬ htaꞈ g'a piˇ laˇ chehˇ awˬ ceuˬ naˉ teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ maˇ tuˬ mehˍ le, maˇ tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ piˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh taˇ tuˬ, taˇ ve tuˬ hpawˇ taˇ tuˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ tuˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ hk'e taw taw haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ tuˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ hk'e naˉ ve 15 ehˉ 22 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le, tuˬ ve chaw lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ce. Cawˬ ve, tuˬ ve chaw, G'uiˬsha hpawˇ lo tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ tuˬ kuiˬ tuˬ cawˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Oˇ ve chi Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw hk'e k'oˆ le, nawˬ hui ve hpu teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi a htoꞈ ma maˇ heˆ ve caˇ tuˬ k'o nawˬ yehˇ baˬ chehˇ le, yehˇ baˬ hpawˇ ve ngaˬ hui tuˬ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ve hpu shi awˬ lawn ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ a shaˉ paˍ lo G'uiˬsha piˇ laˇ hk'e le yehˇ baˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ, awˬ bon maˇ cawˬ hk'aw lo oˇ hpawˇ teˇ ngaˬ hui g'a tuˬ cawˇ ve naˉ. Leh nawˬ hpu shi leh maˇ heˆ ve hk'aw, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve nawˬ hk'aw a teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a ve, maˇ heˆ heˆ hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ chi nawˬ tuˬ cawˇ ve le. G'uiˬsha hpawˇ taˇ ve chi nawˬ taˇ tuˬ k'oˆ ve, chi hpawˇ tuˬ a laˇ k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Nawˬ suhˍ shaˍ hpawˇ paw sha chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw haˍ g'awˇ ve cawˬ hpehꞈ la ve le tuˬ g'a laˇ. Chi a tuˬ ve chaw ve k'oˆ maˇ cawˬ ceˇ cawˬ lo tuˬ k'o kaꞈ k'oˆ laˇ. Awˬ lawn k'o kaꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ hk'a cawˬ cehˬ piˇ laˇ ve. Yawˇ yaˇ k'awꞈ piˇ laˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma k'awꞈ hk'a cawˬ cehˬ yawˇ piˇ laˇ ve tehꞈ teˇ ceuˬ le kaꞈ. Oˇ ve hk'aw chi a pa taw yaꞈ nyi tuˬ ve chaw chi awˬ bon maˇ cawˬ, G'uiˬsha taˇ piˇ luˬ piˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ, oˇ ve tuˬ ve chaw chi awˬ bon hk'oˆ maˇ g'a mehˍ le. Tcuh htaˇ paˍ k'awꞈ maˇ, caˬ suhˉ ca k'awꞈ la ve lehˬ na nyi caˬ shehˆ ve kaꞈ, caˬ hk'a teˇ taˇ la taˇ teˇ hk'a pa g'a k'o, shehˆ awˇ chi teˇ g'a teˇ caˬ hk'a. Awˬ bon chaw caˬ taˇ hk'awˇ luˬ hk'awˇ chi, yawˇ hui taˇ jaˇ ve luˬ jaˇ luˬ ve teˇ taˇ ve yawˇ hui g'a ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ ve luˬ ve k'oˆ htaˇ ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve mehˍ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ve hk'a peu-eˬ ve htaˇ, Lawˇtiˍ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma maˇ maˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi paw sha le ve. Awˬ lawn G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˬ ca hawˬ ve chi, nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a ve tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ Lawˇtiˍ yaˇ kaꞈ oˇ ve teˇ maˬ ca hawˬ ve. Yawˇ hui maˇ maˇ yawˇ hui ve bon te shiˉ te ve chi, yawˇ sheˍ chehˇ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, yawˇ kaꞈ daꞈ ve te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ bon chi piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve ceh mehˍ. Chi a ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kehˉ yawˇ hui paw sha ve, ngaˬ hui kehˉ hpehꞈ sha ve chi, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ca hawˬ teˇ maˬ chi, aˬ htoꞈ ma shiˍ k'o aˬ htoꞈ ma g'a ve k'oˆ teˇ maˬ ca hawˬ ve. Yawˇ kaꞈ daꞈ ve shiˍ ve daꞈ ve g'a chehˇ ve chi teˇ maˬ, chi Hkriꞈ yaˇ ceh k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ ve chi. Chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui uiˍ pehˍ hk'a leh na g'a tuˬ loˍ a le a shaꞈ teꞈ ve shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha chi a, Yawˇbaˆ liꞈ hk'e leh 121 hk'aw k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ yuˬ hk'awꞈ e yoˬ k'o, cawˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ shawˉ k'ai yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ yawˇ ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ hk'a suhˉ paw sha jaˇ ve k'o shawˉ k'ai teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve awˬ lawn Yawˇbaˆ htaꞈ g'a cawˬ yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi a, yawˇ ve maˇ heˆ G'uiˬsha ve le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ sheh k'oˆ hk'e le. Yoˇhanˬ 3:16 Roˉmaꞈ 8:32 hk'aw htaˇ, G'uiˬsha cawˬ piˇ ve G'uiˬsha gaˬ kaꞈ, chi lo G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Yaˍkoˆ 1:16 nyi htaˇ, hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ cawˬ G'uiˬsha geh tiˉ laˬ ve. Chi lo maˇ daꞈ ve awˬ bon kaꞈ cawˬ tuˬ yehˬ le. Chi lo daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve chi hk'a peu-eˬ cawˬ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve teˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ. Hpu shi kaꞈ ngaˬ hui ca g'a teˇ ve cawˇ k'o ca g'a awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ k'o daꞈ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ daꞈ kehˬ ve teˇ ve cawˇ awˬ ceuˬ. Chi pa taw tawˇ naˉ liꞈ hk'aw hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ geh teˇ geh aˬ htoꞈ ma maˇ hk'awꞈ daꞈ le ceˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aw lo nyi ma hpehꞈ bawˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ haiˬ ceh maˇ hk'awꞈ daꞈ ceˇ mehˍ G'uiˬsha hk'aw lo. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ ceh chaw ngaˬ hui daꞈ kehˬ pa taw maˇ pa haˉ. Ngaˬ hui fiˍ kaˍ ve, yaˇ paˇ kaˍ ve, leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a kuˇ chi a, G'uiˬsha geh laˬ ve laˇ maˇ heˆ, maˇ daꞈ kehˬ. Oˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ teˇ hpaˍ ma htoꞈ ma g'a leh awˬ leh meuˇ, yawˇ lehˬ g'a g'a caˇ htaˇ, teˇ pawˆ g'a caˇ htaˇ yawˇ k'o nyi ma tuꞈ hkanˍ ve, hiˉ ve, leh awˬ leh meuˇ a shaꞈ shonˇ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ tuꞈ hkanˍ teˇ geh yawˇ hui g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw, cawˇ liꞈ k'o G'uiˬsha geh laˬ ve chaw daꞈ kehˬ k'oˆ htaˇ ha lehˬ tuˬ g'a piˇ laˇ ve teˇ teˇ. Awˬ viˉ paˍ G'uiˬsha geh laˬ ve chi daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nawˬ maˇ daꞈ ve maˇ piˇ laˇ mehˍ. Cawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, Awˬ pa chi awˬ ngaˇ lawˬ k'o, vuiˬ aꞈ piˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve. Le awˬ yaˇ paˍ ngaˇ lawˬ k'o, yawˇ vuiˬ aꞈ piˇ tuˬ laˇ k'oˆ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ hk'e maˇ heˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ daꞈ k'oˆ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaˇ, le G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ te htaˇ, G'uiˬsha a hpaˍ piˇ laˇ ngaˬ hui hk'aw lo hpuˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ, le chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Cawˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, le Kaˇlaˇ tawˇ liꞈ hpu teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw, God is good k'oˆ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ce, teˇ yanˇ le le daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ chehˇ laˇ k'o naˉ teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ chi daꞈ kehˬ jaˇ leh daꞈ jaˇ leh awˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ le le ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha. Le chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ chi ve na g'a tuˬ a yeˆ tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui a htoꞈ ma k'awꞈ lawˬ le. Puiˉ laˇ kaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ tuˬ laˇ, k'awꞈ taˇ hk'awꞈ tuˬ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ lawˬ k'oˆ ma. Teˇ pawˆ nyi taˇ le. Yawˇ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ lawˬ ve awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ k'awˇ leh laˇ. Maˇ heˆ ve, G'uiˬsha loˍ leh laˇ. G'uiˬsha caˇ gaˇ leh laˇ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ piˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh tiˉ laˬ ve k'o leh, Chi lo G'uiˬsha a htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui geh k'awꞈ taˇ k'awꞈ tuˬ lawˬ le, k'awꞈ piˇ k'awꞈ tuˬ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha shehˆ cehˬ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon piˇ gaˇ ve, piˇ gaˇ ve. Chi lo ngaˬ hui Tcuh yaˇ liꞈ 23:35 awˬ hk'aw lo k'oˆ le, piˇ ve lehˬ g'aˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve. Chi lo G'uiˬsha ngaˬ hui Yaˇ hpu piˇ laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ piˇ ve, piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw te leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh piˇ laˇ ve awˬ bon chi hk'aw lo te leh ngaˬ hui kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve hk'oˆ g'a ve le. A shaꞈ teꞈ hk'aw lo yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, yawˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw te leh, hkanˍ suh htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yawˇ yaˇ hpu teˇ g'aˇ. Oˇ hpaˍ chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve a htoꞈ ma pa taw le, awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ le hk'aw lo, biˇ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma hpawˇ maˇ k'oˆ, leh co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo le, nawˬ hpu shi hk'aˬ ma biˇ a kaꞈ, nawˬ a shaꞈ nyi ma hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpaˆ ka na maˇ g'a. Hpaˆ ka na leh uiˍ la tuˬ chi G'uiˬsha geh tiˉ laˬ ve mehˍ. Nyi ma taꞈ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ uiˍ la tuˬ chi leh, co ha hpawˇ ve hk'aw lo nawˬ uiˍ la maˇ g'a. Nawˬ kuˬ chehˇ lo G'uiˬsha hpawˇ le, kuˬ chehˇ lo leh awˬ meꞈ hponˇ g'a maˇ g'a G'uiˬsha hpawˇ. Venˇ baˬ yaꞈ nyi Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ, Kawˇliˇ mvuhˇmiˬ, a htoꞈ ma taw awˬ meꞈ hponˇ g'a ve chi taw G'uiˬsha chiˇ chiˇ mvuh le. G'uiˬsha taˇ ve piˇ ve teˇ hpaˍ k'o yawˇ k'awꞈ g'a jaˇ, awˬ lawn yawˇ hk'oˆ maˇ shawˍ law. Leh chi pa taw Kawˇliˇ chaw geh tiˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve te, a ca chaw geh k'aˇ ve, teˇ ca lawˬ ve le, teˇ tehꞈ shu lehˬ gaˇ ve naˉ, le gaˇ ve nyiˇ shehˆ shehˆ gaˇ piˇ k'o, bon yehˬ teˇ maˬ g'aˇ suhˉ a ca chaw geh te la ve, oˇ ve paw hawˉ kaꞈ bon yehˬ shehˆ shehˆ teˇ maˬ Kawˇliˇ chaw gaˇ piˇ la teˇ maˬ leh te piˇ-oˬ mehˍ ve naˉ, le ve taꞈ suh teˇ nyiˇ shehˆ taꞈ gaˇ piˇ paˇ. Yawˇ gaˇ ve a shu awˬ bon g'a le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ceh g'a ve, le g'a ve awˬ bon g'a ve yawˇ hui g'a ve, G'uiˬsha geh awˬ bon naꞈ ve yawˇ hui g'a ve, ngaˬ hui awˬ bon ceh g'a ve, yawˇ hui awˬ bon naꞈ ve g'a ve G'uiˬsha ve. Venˇ baˬ chi pa taw awˬ lawn piˇ ve chi awˬ bon naꞈ ve g'a ve, g'a shehˍ hpaˇ chi awˬ bon htaꞈ g'a ve, le maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, G'uiˬsha chaw yawˇ piˇ laˇ ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ yawˇ bon naꞈ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ le le. Ngaˬ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Le hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha puiˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'o ngaˬ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ chaw awˬ to nyi ma co ha chi shehˆ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo hpehꞈ la maˇ g'a. Le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve k'oˆ htaˇ k'awꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui piˇ ve chi i ve pa taw, awˬ lawn k'o piˇ i teˇ htaˇ g'a g'euꞈ kaꞈ i ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'oˆ le, piˇ maˇ k'o, sheˍ maˇ k'o g'a g'euꞈ maˇ heˆ le, piˇ i k'o g'a g'euꞈ i ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpaˍ 300 g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ 200 hpaˆ g'a ve, teˇ hpaˍ 100 g'a ve, teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ chi tiˉ g'a ve, a htoꞈ ma te peuˬ daꞈ ve le. Sheˍ leh sheˍ ve k'awꞈ yaˇ peuˬ daꞈ ve. Awˬ lawn nawˬ hkawꞈ chi piˉ hpfuhˇ ceh sheˍ k'o, hkawꞈ chi piˉ hpfuhˇ ceh nawˬ g'a ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ nyi piˇ sheˍ ve, oˇ kehˉ g'a maˇ g'a ve. K'oˆ taˇ taˇ leh G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e yoˬ. Teˇ hpaˍ, nawˬ sheˍ maˇ k'o nawˬ shonˇ ve maˇ heˆ mehˍ, taˇ maˇ nawˬ shonˇ maˇ heˆ. Le, Liꞈ hpu ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'oˆ la, nawˬ taˇ maˇ k'o nawˬ g'a ve tuˬ kaꞈ maˇ ve k'oˆ ve. Hk'aw ke, ngaˬ hui chi shiˉ yaˇ shiˍ paˇ teˇ hpaˍ, awˬ taˇ teˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha taˇ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon k'awꞈ na laˇ nyiˇ k'o shehˆ k'o k'oˆ gaˇ k'o te k'awꞈ taˇ piˇ taˇ ve meuˇ, yaꞈ nyi k'oˆ cawˬ zuhꞈ k'ai biˇ-oˬ hk'aw ke le. Awˬ viˉ paw chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yawˇ hpehꞈ ve k'o G'uiˬsha taˇ ve chi, nawˬ maˇ maˇ sheˍ k'o maˇ maˇ g'a tuˬ, maˇ maˇ nawˬ chi yehˇ sheˍ k'o chi yehˇ nawˬ g'a ve chi awˬ bon le. Chi pa taw cawˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh lawˬ laˇ chehˇ mehˍ le. Awˬ lawn G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ pa taw, chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui na g'a tuˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ chi awˬ, nawˬ G'uiˬsha maˇ taˇ sheˍ htaˇ, hu taˇ shiˉ taˇ maˇ taˇ sheˍ htaˇ, maˇ k'o, nawˬ k'awꞈ jeˬ maˇ taˇ sheˍ htaˇ, nawˬ ve taˇ tuˬ naˍ baꞈ teˇ htoꞈ ma le. Nawˬ ve nyi ma yoˬ mehˍ. Nawˬ ve nyi ma chi G'uiˬsha maˇ taˇ g'a sheˍ leh maˇ piˇ g'a sheˍ, maˇ piˇ g'a sheˍ k'o, nawˬ ve hu taˇ taˇ ve nawˬ G'uiˬsha taˇ chi ha lehˬ ha hk'a te nawˬ taˇ maˇ g'a. Maˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ taˇ k'o, nawˬ shiˉ lai ve tuˬ ve cawˬ tuˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˉ lawˉ k'oˆ ve taˇ tcuh gaˇ tuˬ ma le. Mawˬ chehˇ mawˇ jeˬ hu taˇ shiˉ taˇ kehˉ, ngaˬ hui tawˇ naˉ ve liꞈ 23, 26 chi awˬ laˇ hui chi a ciˉ lehˬ, hk'e k'ai maˇ le, yawˇ bvuhꞈ ve chi awˬ, k'o cawˬ lo shu ve hk'e laˇ ve liꞈ hpu leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ve Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ yuˬ tawˆ ve hpu nyi htaˇ, ngaˬ yaˇ-oˬ, Nawˬ ve nyi ma g'aꞈ piˇ laˇ k'oˆ G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ce hk'e maˇ k'oˆ a leh, cawˬ k'o a ciˉ lehˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ chi pa taw ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu Htaiˇ liꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu Manˇ liꞈ maˇ k'oˆ le, Kaˇlaˇ liꞈ nyi g'a chaw teˇ hpaˍ k'o, leuˉ leh ngaˬ hui tehˆ daꞈ tehˆ daꞈ nyi g'aw k'o ngaˬ hui leuˉ leh na g'a la ve le tcuhˉ kuiˬ a. Tawˇ naˉ 23 te leh, ehˉ 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ lawn chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ awˬ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ nawˬ awˬ pon henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Hk'e te k'o ngaˬ yaˇ-oˬ, nawˬ ve nyi ma g'aꞈ piˇ-a. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teh-a ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ teh-a ve taˇ ve yuˬ ve leh ngaˬ hui te chehˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui ve nyi ma co ha leh maˇ taˇ g'a shiˍ k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˇ leh ha lehˬ ha k'a te leh ngaˬ hui taˇ maˇ g'a. Oˇ ngaˬ chi taˇ ve ngaˬ hkiˉ a nyi a k'o teˇ hkui a, miˇ a k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ chi taˇ ve ngaˬ hui caˇ tuˬ a ceh maˇ cawˬ ve k'o taˇ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui piˇ cawˇ cawˬ ngaˬ hui nyi ma yoˬ ve. Nawˬ chaw yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hpawˇ nawˬ miˇ ma chaw yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ htaˇ nawˬ dawˇ nyi nyi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ piˇ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ le k'ai gaˇ piˇ gaˇ ve, yawˇ geh chehˇ gaˇ, aˬ htoꞈ ma taw le nyi ma chi teˇ maˬ yawˇ geh tiˉ cawˬ pa taw, piˇ a pa taw le. Chaw teˇ g'aˇ oˇ a ciˉ maˬ chehˇ kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ cawˬ kuiˬ cawˬ ciˇ a suh le cawˬ, awˬ tawˍ kaꞈ k'oˆ ve shaꞈ teˇ hkui tiˉ ceh yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ hk'e yawˇ maˇ daꞈ htaˇ na, awˬ lawn nyi ma chi teˇ maˬ chi haꞈ leh piˇ chehˇ pa taw, awˬ viˉ paˍ ca ve Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui k'oˆ la Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ maˇ te puiˉ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ ve k'o naˉ le. Awˬ viˉ paˍ ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ lawˉ peuˬ G'uiˬsha piˇ tuˬ chi a yeˇ jaˇ mehˍ. Nawˬ nyi ma maˇ piˇ g'a ceh ceh, 10 pun teˇ pun aꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le taˇ tuˬ ceh G'uiˬsha hk'a dehꞈ taˇ leh ha lehˬ ha k'a taˇ g'a ceh maˇ hpehꞈ g'a mehˍ. Ca taw G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi awˬ lawˉ peuˬ G'uiˬsha piˇ tuˬ le, chi teˇ maˬ taˇ shiˍ awˬ lawˉ chi a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawˉ peuˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ ve nyiˇ hkeh teˇ hkeh hk'aw lo mawˬ chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hk'aw lo ngaˬ hui oˇ hk'e te te taˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi htaˇ, taˇ ve yuˬ ve aꞈ caˉ taˍ leh ngaˬ hui aꞈ awˬ hk'aˇ maˍ laˇ taˍ ve, yaꞈ sheh ngaˬ hui hpu taˇ taˇ htaˇ ngaˬ hui na chehˇ la ve teˇ g'aˇ le, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 1:12, cawˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ k'oˆ ve le. Ka naˆ uiˍ ve 9, ka naˆ 6 yaꞈ sheh k'oˆ a ve k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ ve ceˇ, taˇ i k'o, ngaˬ hui g'a luˬ ve awˬ pon kaꞈ i ve k'o naˉ, ngaˬ hui taˇ maˇ k'o g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ uiˍ ve k'oˆ ve k'o, nawˬ awˬ liˇ cawˬ leh te maˇ heˆ k'oˆ ve taˇ ve chaw, taˇ ve teˇ pawˆ le le chaw ngaˬ hui G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ ve k'awꞈ te taˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon hk'a dehꞈ shiˍ leh, nawˬ ve nyi ma G'uiˬsha piˇ chehˇ leh maˇ heˆ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a. Ca taw Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw taˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui hk'aw lo ga laˇ ve k'o ngaˬ te maˇ g'a. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma cawˬ le, ponˬ ve hpehˇ ve cawˬ ve ceˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'o tuˬ ve cawˬ laˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpawˇ lehˬ yawˇ k'o nyi ma uiˍ ve cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn ponˬ ve hpehˇ ve G'uiˬsha k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hk'a piˇ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh hk'e te taˇ ve le. Nawˬ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ taˇ ve G'uiˬsha oˇ ve maˇ nyi ceˇ. Mehˇchawˇ ma awˬ hk'aw lo maˇ maˇ ngaˬ hui maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tuˬ maw g'a mawˬ. Luˉkaꞈ ka naˆ ve 21 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ ka naˆ awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui nyi htaˇ mehˇchawˇ ma teˇ g'aˇ bon yehˬ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi a ve ceˇ. Hpu taˇ taˇ ve paw shaˍ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, keu maˇ ve naˉ kaꞈ lo, keu maˇ ve, hpu taˇ taˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇ ma chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi htaˇ yawˇ k'o nyiˇ pehꞈ shaˉ nyiˇ pehꞈ cawˬ ve, yawˇ a shaꞈ hu tuˬ yawˇ a shaꞈ hu tuˬ nyiˇ pehꞈ ceh cawˬ ve k'o yuˬ leh keu ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ gaˇ hk'aˬ ma pa taw le. Yawˇ ve nyiˇ pehꞈ oˇ ve chi awˬ, oˇ ve ceh yoˬ naˉ yawˇ cawˬ ve. Yawˇ cawˬ ve oˇ ceh yoˬ ve k'o, vuiˬ caˇ tuˬ g'a chi ceh yoˬ. Yawˇ a shaꞈ hu tuˬ g'a chi ceh yoˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ taˇ ve cawˬ hpu oˇ ve nyiˇ pehꞈ aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ gaˇ hk'aˬ ma le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo te leh, G'uiˬsha haꞈ haꞈ leh taˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ gaˇ chehˇ ve. Ca ngaˬ hui maˇ awˬ ve paw sha paˍ teˇ ngaˬ ve paw sha cawˬ kaꞈ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve paw sha chi liꞈ hpu ngaˬ hui nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˇ taiˍ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ hk'aw tehꞈ ha lehˬ leh G'uiˬsha bon aꞈ hpehꞈ na dawˇ nawˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ bon chi uiˍ jaˇ. Yawˇ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pehꞈ ve chi aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ bon chi leuˉ leh uiˍ jaˇ. Lehˬ yawˇ ve pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ yawˇ geh cawˬ ve, yawˇ G'uiˬsha haꞈ ve chi, yawˇ Yawˇ hk'aw cawˬ ve hpehꞈ shehˍ ehˉ nyiˇ hpehꞈ chi geh yawˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o cawˬ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o chi hk'a peu-eˬ yawˇ taˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ k'o. Chi pa taw ngaˬ hui 2 Jawˇmawˇ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ 17 hiˉ awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve, Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ chehˇ ve le. Yaˇ maˬ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ, oˇ teˇ htaˇ mvuhˇ goˇ miˬ goˇ ve Aˍhaˆ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ htaˇ le, mvuhˇ goˇ miˬ goˇ jaˇ. Hk'e a, aˬ laˬ hk'e laiˉ hk'awꞈ le, te caˇ maˇ g'a. Mehˇchawˇma leh awˬ yaˇ paˍ le, awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ g'a mawˬ ve, Eˇliˇyaꞈ g'a mawˬ leh Eˇliˇyaꞈ cawˬ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve, hk'e te yawˇ hui yawˇ hk'aw hkaoˍmonˇ cawˬ ve htaꞈ a ciˉ cehˬ tiˉ cawˬ oˇ ve htaꞈ te caˇ peuˬ aˉ k'o htoꞈ ma te le. Yawˇ awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ suh tuˬ k'o taˇ maˇ cawˬ. Awˬ e awˬ yaˇ leh mehˇchawˇma chi, awˬ e awˬ yaˇ chi nyiˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve chaw, teˇ giˬ ehˉ ve te caˇ tuˬ jawˬ meuˇ, hkaoˍmonˇ te tuˬ jawˬ meuˇ, ngaˬ hui awˬ teˇ hk'awꞈ hk'a luˬ pa te k'oˆ hk'e naˉ nyi yehˇ ve le awˬ meuˇ. Chi heˆ tiˉ cawˬ, chi a caˉ k'o suh tuˬ ve. Teˇ g'aˇ Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ k'ai cawˬ, yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ, nawˬ hawˇ caˉ ve ceh chi caˉ leh k'awꞈ suh tuˬ kaꞈ, shu kaꞈ caˉ leh suh tuˬ ve Eˇliˇyaꞈ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ cawˬ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ lawˬ htaˇ, oˇ tawˇ chi taw taw chi hpaˇ a shiˍ puiˉ te loˬ, chi hpaˇ ngaˬ caˇ tuˬ chi teˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ geh k'awꞈ lawˬ laˇ ve le. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te leh, mehˇchawˇma chi k'oˆ laˇ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ nawˬ hk'e yawˇ te caˍ piˇ ve, te caˍ piˇ teˇ htaˇ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ taw hpehꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ hk'a gaˬ te, hkaoˍmonˇ kaꞈ maˇ cheˆ, leh shaˍ tuˬ kaꞈ maˇ cheˆ, jawˬ meuˇ kaꞈ maˇ cheˆ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha ngaˬ hui hpuiˇ dawˬ laˇ htaˇ, a yeˇ jaˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui hpuiˇ dawˬ laˇ htaˇ, nawˬ taˇ piˇ gaˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpuiˇ dawˬ laˇ htaˇ nawˬ haˆ taˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha hpuiˇ dawˬ laˇ. Chi teˇ caˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Oˇ liꞈ hpu ca kaꞈ leh teˇ nyi cawˬ, shu a laˬ hk'e ma hk'awꞈ teˇ nyi shehˉ taˇ la ve, yawˇ liꞈ hpu teˇ kaꞈ k'awꞈ pa chehˇ htaˇ, yawˇ hpuiˇ dawˬ laˇ G'uiˬsha, nawˬ hpu nyi shehˉ ceuˬ ve oˇ hpaˆ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha hpu hk'e le chi nyi shehˉ ngaˬ teˇ g'aˇ shu taˇ laˇ le, ngaˬ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ yaꞈ k'o k'oˆ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpu taˇ piˇ. Taˇ piˇ teˇ g'aˇ k'oˆ hpaˇ cawˬ loˍ jaˇ tuˬ kehˬ law ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ piˇ ve laiˉ peuˬ ve, G'uiˬsha teˇ hk'aˬ g'a mawˬ. Awˬ viˉ paˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o g'a ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, nawˬ ve nyi ma co ha chi teˇ maˬ G'uiˬsha awˉ lawˉ piˇ piˇ sheˍ, chiˇ aꞈ piˇ sheˍ ve chi beuꞈ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a taˇ g'a tuˬ yoˬ. Ca la liꞈ hpu k'o ngaˬ hui nyi htaˇ mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma leh Eˇliˇyaꞈ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma leh Eˇliˇshehˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ shaw lehˬ, yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi heˆ teˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ te caˍ piˇ leh G'uiˬsha teˇ caˉ te leh awˬ bon taˍ ve. Yaꞈ nyi hkehˉ cawˬ saˍ laꞈ bon maˍ la k'o, tawˇ naˉ ve k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ, bon hkawˇ htaꞈ nawˬ vuiˬ yuˬ ve naˉ hpehꞈ ve le. K'oˆ gaˇ chi a, yaꞈ nyi chaw hkehˉ cawˬ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ la teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yehˬ k'a k'awꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ caꞈ k'awꞈ maˇ k'oˆ. Ngaˬ hui taˇ piˇ cawˬ saˍ laꞈ taˇ piˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, bon hkawˇ te leh ngaˬ hui taˇ piˇ mehˍ G'uiˬsha geh. Bon hkawˇ vuiˬ yuˬ k'oˆ la ve k'oˆ a. Chi a yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hkehˉ cawˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui taˇ piˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ cawˬ. Oˇ saˍ laꞈ oˇ ve yawˇ maˍ ve bon hkawˇ te leh ngaˬ hui taˇ piˇ awˬ ceuˬ, saˍ laꞈ awˬ bon taˇ maˇ heˆ. Chi a liꞈ hpu k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ ve ngaˬ hui vuiˬ yuˬ k'oˆ ve, taˇ hawˇ k'oˆ ve. Lehˬ chi a yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpu maw laˇ k'o te leh, ngaˬ hui g'a shiˍ la ve awˬ bon ve te leh le. Chi a yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi a yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo caˬ suhˉ ca peuˬ gaˬ la-oˬ le. Chi a pa taw ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ piˇ laˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ i oˬ ve taˇ ve hk'aw te daꞈ jaˇ G'uiˬsha piˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ G'uiˬsha yaꞈ nyi shinˉ nyi bon lawˬ la k'o, daꞈ jaˇ ve hui hk'a shuˍ kehˉ daꞈ ve hui la tiˉ te maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ ve k'oˆ piˇ ve, nawˬ hpu taˇ taˇ tuˬ kaꞈ yaꞈ nyi taˇ tuˬ k'o teˇ pawˆ pawˆ gaˬ ve Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ, hpu taˇ ve k'o, hpu baꞈ kaꞈ la hk'e, hpu baꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ caꞈ caꞈ chiˆ te, teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ keu kaꞈ cawˬ le teˇ pawˆ teˇ yanˇ. Nawˬ hpu tehꞈ hpu baꞈ maˇ yaꞈ nyi shu kehˉ daꞈ jaˇ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha piˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ve mehˍ ve teˇ hpaˍ oˇ hpu baꞈ G'uiˬsha nyi maˇ heˆ. Nawˬ nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ yaꞈ leh te chehˇ le ve chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ve. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ htaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi tawˆ k'ai tuˬ hk'aw nyi htaˇ, Paˍ shaˍ hkaˍ pawehˇ caˉ daꞈ ve, paˍ shaˍ hkaˍ pawehˇ k'o yawˬ ehˉ chi awˇ nyi hk'a gaˬ g'a te ve, paˍ shaˍ hkaˍ pawehˇ caˉ yawˬ ehˉ chi. Awˬ lawn paˍ shaˍ hkaˍ pawehˇ yawˬ ehˉ yawˇ hk'aˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'aw g'a shaˍ nyi hk'aw hk'e lo awˬ hkuiˉ cawˬ le, awˬ haiˉ cawˬ le. Teˇ hk'awꞈ mehˆ cuˉ a leh naˍ, hk'aˬ hk'e lo hkui shiˍ kuˉ hkeh leh naˍ, teˇ ceuˬ le awˇ nyi hk'a gaˬ g'a shaˍ nyi yawˬ ehˉ chi. Awˬ hkuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ le chi kaꞈ, lehˬ oˇ ve nyi cha kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ paˍ shaˍ hkaˍ pawehˇ yawˬ ehˉ yuˬ leh G'uiˬsha taˇ piˇ ve. Taˇ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ hk'e G'uiˬsha piˇ htaˇ, teˇ taˇ tuˬ htaˇ awˬ hkuiˉ awˬ haiˉ mehˆ shiˍ teˇ hpaˇ cuˇ teˇ hpaˇ lehˬ mehˆ maˇ mawˬ oˇ hk'e G'uiˬsha maˇ taˇ. Yuˇdaꞈ chaw hk'aw lo chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ G'uiˬsha piˇ a ve. Lehˬ chi htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ pon te G'uiˬsha piˇ taˇ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ piˇ kaꞈ, lehˬ nyi leh nawˬ ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'o teˇ shiˍ k'o maˇ k'oˆ, chaw kehˉ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha jaˇ ve, lehˬ chehˇ sha cawˬ sha jaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a yuˬ leh G'uiˬsha taˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn G'uiˬsha ngaˬ hui daꞈ jaˇ piˇ piˇ laˇ. Hk'e G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ k'awꞈ piˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw te leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw te leh, daꞈ ve awˬ hk'aw te leh leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ taˇ piˇ cawˇ ve. Chi hk'e ve taˇ tuˬ awˬ teˇ hpaˍ haꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha taˇ piˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ na k'oˆ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ maˇ mehˍ. Lehˬ G'uiˬsha teˇ ceuˬ le piˇ yaꞈ hk'aˇ taˇ k'oˆ cawˬ, yawˇ ve kanˉ awˬ pon leh yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ cuˇ leh kanˉ te chehˇ ve lawˬ leh ngaˬ hui hpu shi mawˇ cehˬ cuˇ leh chi pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ lo maˇ maˇ taˇ chi hk'aw G'uiˬsha mawˇ ve leh teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ pun maˇ la chehˇ lawˬ le. Awˬ taˆ teˇ hk'awꞈ kehˉ maˇ la chehˇ lawˬ. Chi pa taw awˬ viˉ hk'aw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui a lawˬ chehˇ teˇ chi pun teˇ pun taˍ na leh teˇ ceuˬ le taˇ ve tuˬ awˉ lawˉ nawˬ ve nyi ma g'uˇ suhˍ G'uiˬsha piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Chi nyi ma maˇ piˇ g'a ceh ceh leh nawˬ G'uiˬsha taˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ k'a taˇ leh piˇ g'a tuˬ ve chi hpehꞈ maˇ g'a le. Chi pa taw G'uiˬsha nawˬ a nyi ma shaꞈ teꞈ tcuh htaˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha geh piˇ g'a ve chi awˬ hk'a dehꞈ yonˍ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha geh tiˉ laˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a leh, teˇ nyi nawˬ G'uiˬsha geh htawnˍ lo suh k'ai leh tawˆ k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ suh tuˬ gaˬ htaˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo leh awˬ tehˬ awˬ na nawˬ taˇ ve nawˬ G'uiˬsha mehˆ suhˍ chiˇ a leh te ve chi taˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ceh nawˬ mehˆ suhˍ lo chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ chi pa taw laꞈ hpu laꞈ caˍ taˇ te k'ai G'uiˬsha mehˆ suhˍ lehˬ chi pa taw suh peuˬ htaˇ ca taˇ ve ca te taˇ te oˇ ve G'uiˬsha loˍ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ maˇ k'oˆ a, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ taˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ te, teˇ a shaꞈ teꞈ k'oˍ lo. Chi pa taw awˬ viˉ hk'aw yaꞈ nyi oˇ ve teˇ hpaˍ te htaˇ G'uiˬsha geh ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'oˍ lo taˇ ve tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ htaˇ, teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi tiˉ tawˆ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon hk'e taw taw ngaˬ hui piˇ laˇ ha k'aˉ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve teˇ hkeh hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ piˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, a yuˬ jaˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai maˇ le taˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpu shi mawˇ cehˬ ceh k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ to a k'awꞈ chehˇ ve, teˇ ngaˬ hui awˬ to. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'oˍ lo tuˬ kuiˬ tuˬ cawˇ k'o tuˬ lehˬ, G'uiˬsha pawˆ k'o taˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha pawˆ tuˬ ve chi awˬ ve k'oˆ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi Kawˇneˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve k'oˆ g'a chehˇ ve yawˇ hui maˇ tuˬ G'uiˬsha pawˆ. G'aˇ hteꞈ taˇ leh g'aˇ hteꞈ te yawˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ ve k'oˆ g'aˇ hteꞈ g'a ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ leh, teˇ chi pun teˇ pun awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi taˇ k'o nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ hk'a hpehꞈ tuˬ ve, awˬ ve k'oˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ pun taˇ g'a leh, a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn peuˬ nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma co a ce G'uiˬsha awˬ lawn peuˬ piˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve taˇ ve awˬ caˉ leh yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ geh pehˬ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ le k'o G'uiˬsha bon daꞈ ve teˇ geh k'oˆ la. A pa awˬ bon jaˇ nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ tuˬ leh nawˬ yaˇ hpu hk'aˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui piˇ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui lawˬ ve ceh maˇ heˆ, maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui suh htaˇ hk'a gaˬ ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw htaꞈ taˍ leh co co taiˍ taiˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon hk'aw te leh ngaˬ hui htaꞈ hu taˍ laˇ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui dawˇ htaˇ ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ k'o lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˇ tuˬ chehˇ ve, tuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hk'aw lo k'oˍ ve hpehˇ ve k'o hk'a dehꞈ ngaˬ hui taˇ puiˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'e g'a puiˉ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve ha G'uiˬsha teˇ le hk'a teꞈ ca leh k'awꞈ shehˍ laˇ, shehˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve ceˇ caˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ ve hk'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve ceh k'awꞈ g'a shaˉ yuˬ tawˆ leh, maˇ chaweh sheˍ puiˉ tuˬ, maˇ chaweh g'a ve teˇ g'aˇ k'o hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ca leh awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha g'a laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.